Yeah. My body nice. Yeah. Class. Eh? One pickney, tell her fi lift up her something and show yuh her belly. Mi nuh inna no argument wid no big idiot when a memba weh dem a come from. No bwoy cyaan hype pon mi. Yeah. This clean, my body clean, my hole clean, and my mouth bloodclaat clean. And house clean. And gyal nuh live nowhere. Video him, big man. Yeah. I want disturb good, good. I have a friend pretty sure we're like 16 and mi think from Pretty sure. Mad. Mad. Gyal nuh wanna what list? Cut list. Come here, look pon this big man. Go deh, don't mek dem disturb yuh, yuh know. And that's why properly do the song seh dem nuh memba weh dem a come from. Memba weh dem a come from. Yeah. But it true dem thing get hotter than suntan. Dem a hype and a boast now, true dem a someone. Some bwoy nuh memba weh dem a come from. Dem nuh memba who a who dem used to sponge pon. But it true dem thing get hotter than suntan. Dem a hype and a boast now, true dem a someone. If yuh nuh memba weh yuh come from, yeah, weh yuh a go? Chop foot through, go to the house tomorrow. We nuh like these people. Dem know how we ride, know how we drive vehicle. Yeah, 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 yeah. Bloodclaat. Some bwoy nuh memba weh dem a come from. Dem nuh memba who dem used to sponge pon. Yeah. Yeah. A man never left mi yet a bloodclaat. Yeah. A what kind of luck mi running a? A man never left mi yet. Good, good. A yuh name good, yuh know. Yeah. A pussy feelings dem a carry. Dem fi stop it. Unu nah no tune fi da one deh, pussy feelings dem a carry. Baby, I know we up fi free a yuh gyal. Yeah. Cause she want give mi some. The gyal tell mi she need it, so she Big. Somebody know weh dem come from. Like that one deh. Mi like that one deh. Money pull up, bloodclaat. Yeah. Money pull up, money pull up, money pull up. Money pull up. Hold up deh, hold up deh, hold up deh. Clash, clash, up and down clash. Eh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Some girl nuh catch 25 yet and look pon dem. Belly skin fold up like Bible to blood. Dem gyal a wither. Like, Lord, that good, eh? Mi like when dem come near, come clash, yuh know. Ram Ram. Go look Mister Copper fi sell. Mother Road. Yeah, hustle in the street. Bad up, bad up, bad up. No, the money hard today. Make my bloodclaat. Alright, mama, calm down. Body a bother him. Remember, you know, 'cause now a November, you know. Remember that. But every sure from bloodclaat cocky give him the vehicle. You know what I mean? Yeah. Never leave. When minute him a talk about bloodclaat, more water. Get your water shine like laser beam. Remember that. Mad. Yeah, oh, yeah. Some bwoy nuh memba weh dem a come from. Dem nuh memba. Real man, bumboclaat, yeah. True dem ting get hotter than the sun tan. Yeah. Come a hype and a boast now, true dem a some. I wanna get a true dem. Memba weh dem a come from. I dem that bill. Last time dem pay for radio, you know. Bumboclaat. I will bench you deal with dem kind of play for radio. All the bloodclaat there. Yeah. Right over bloodclaat there so. But hey, run that again. Bloodclaat. Money pull up, mi seh. Yeah. Yeah, this dem a worry about. Yeah, goody, goody. This dem a bloodclaat worry about. Good, good. So yuh waan fuck mi and mi nuh waan yuh? Uh-oh. Oh, yuh mek my bloodclaat body a bother yuh. Uh-oh. And a talk bout bloodclaat belly skin. Uh-oh. Mi daughter five. Yeah, it's supposed to show. Mi daughter bloodclaat five. Yeah. Yeah. And nuff gyal full a bloodclaat stretch mark and don't have a chick or a child. Bumbo. Move yuh bloodclaat. Yeah. Talk to dem. YouTube. Yeah. YouTube. Mi supposed to YouTube, 'cause bwoy never left mi yet. Yeah. Mi a wonder if a luck or what. Mi seh big man, a bwoy never left mi yet. Sure. Yuh nuh know seh Yeah. And my thing haffi deal wid different. Mi haffi beg bwoy love mi. Yeah. And mek Patreon bwoy bloodclaat love mi. Yeah. Bwoy waan kill mi, come inna mi yard, come dick out mi bloodclaat madda window dem. Yeah. Yeah. Plain skin, watch it, watch it, tattoo, big man. Plain skin. Di bwoy gi mi some bloodclaat lick one day wid a piece a board. Yeah. Just through di pussy weh bring mi go a river, di same one deh, a Rasta one deh. Lick yuh wid board? No. Oh, di next. Oh, him waan mi go a river wid him. Oh. And di bwoy nuh waan mi go. Yes. Yeah. Bwoy, big man, she look good. And him a go tell mi seh, no man, when mi bout no man, and a weh bout him? Yeah. Him see man a look mi round yah and think seh mi go deh wid di man dem. Oh. A dat a bun him. So a tune feelings then? Yeah, dem nuh tell dat long time. That's why I'm a talk. Hello, pretty girl, cock up yuh ears here. Don't let dem spoil yuh. That's cool, Take in di tune, 'cause real bloodclaat tune. It video over deh, so over deh seh mi come from. Over deh so? Yeah. And him don't bloodclaat fuck wid mi. Yeah. And mi nuh short a fuck. Mi nuh short a fuck. Big man. I got. Just bloodclaat sweat mi. Big man, my body comfortable. And my man dem love mi, my back and my body comfortable. Yeah. Bwoy, in deh, in deh, in deh, in deh, in deh. Yeah, nothing fi sticky, nothing. Run di tune, run di tune, run di tune. November, you know. Bloodclaat, yeah. Just remember, 'cause November, you know. Yeah. I wait for man, for di gyal dem. Yeah. Gyal belly haffi get jerk out. Yeah. You know? Yeah, family. And for pum pum. Thank God. A man never left mi yet, a di greatest bloodclaat thing dat.